Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayê ma, bi yewna yo bernameyê Vîr û Vate ekrananê Çarpel Medya de verba şima de yê. Misafirê nê bernameyê mi birêz Serdar Balun o. Serdar, ti xêr amê, sarê şima ser amê. Veng tu akerde nîyo, ti xêr amê. Veng xo akirîyo zehmet. Veng tu akerde nîyo. Yo zehmet veng xo akir. Ha, ti xêr amê, sarê çimû ser amê. Xêr mîyûn de, hocam. Temaşekerdoyê ercayê, Serdar Balun bi çend embazanê xo ya bi yapay zeka vîdeoyan virazenî û nê vîdeoyanê xo medya dîjîtal de, platformanê dîjîtal de çi kenî, neşir kenî, vila kenî. Ne, Serdar wazenî vercîyo namê embazanê xo va, şima çend kesî, no kar kam keno, ti têna nî herhalde. Eger ti yo mahsur çin o, namê înan vaj, ma înan rê zî îta ra spas kên, semedê kedê înan a. Yanî ma, ez û ma di ten, Belê. O embazê zaten goreyê bib, nişka biyor. Ez wi ma pîya virazin, in zekayê viraşte ma pîya çekin, şuxulnin. Belê. Wi, belê. Keşke îtya bin, ma qayîl îtya bin. Yanî nişka biyer, tuway niben, ma ci rê za îta ra silamanê xo şawên. O ma ci rê spas kên semedê no karê eya, no karê eya. Teşekkür ederim. Belê. Yapay zeka, yanî çi ya, çinay rê bena, ti çi wext ra yapay zeka de meşxul î, ti çi wext ra bi yapay zeka, yanî şoxulnenî, ti semedê çinaya şoxulnenî hina zaf? Hocam, yapay zeka, hani teknoloji ma gelişmiş bir zaten. Yani zê, mesela duygusal anlamda ma taklit ken. Viraştê însanun yani. Zê însanun qalkerdiş, nuştiş. Yani her çi hîn ba teknoloji gelişmiş biyo, pîya wiz gelişmiş biyo. Hîn hani însan virazin, ma virazin, ma şuxulnin, kay ken, çi ken. O qede ma çi ken. Ma vîdeo virazin, vengên, hareketên, her şeyin o qede ma un pîya ser, o qede ma oluşturmuş ken. Ti çi wext ra alaqadar no kar a? Yani yo ser nêqedîyo evun. Çi, aşmê hezîrun id ma başlı bî. O wext ra ma hê virazên, yani ma virazên, sosyal medya ma yayınlamış ken. Belê. Kam platforman de şima kên vila, yani neşir kên? X id, yani hevîyer Twitter ib, X id ma yayınlamış ken. Ondan sonra Instagram id ma yayınlamış ken. Belê. Bene ma karşı TikTok biya. TikTok, tay tay kullanıcı TikTok video ma, ma ra dizna berd, ulaştırmış 1 milyon, 2 milyon kerd. Ay ra ma mecbur mend ma TikTok kerda, ma va wa ma ra nêdizn, ma ra çi nêk. Ma ra nêber uca di yayınlamış nîke. Çünkü nume ma z çi nîkerdin. Hani nume ma z uca di nîyedin. Vatin ma viraşt, ma çi ken. Ma yayınlamış ken. O qede ma bine tepki yenir ma çi kerd, hîn ma ca verda. Ma çi nîkerd, ma xwir yûne hesab kerda, ma o qede ma hê şuxulnin, hocam. Belê, nika, Ve hewt platform. Belê, ez yo çî vajî ta de, ewro roja Ala Kurdistan a, Ala Kurdî ya. No rid ra ma rojê Ala Kurdî z pîroz kên. Ala Kurdistan ku îro, yanî hetê heme kurdan ra yena qebulkerden û yena pîrozkerden, na al bi yew qerarê Parlamentoyê Kurdistana Başûr a amê qebulkerden û na roj bi qerarê Parlamentoyê Kurdistan sey ala Kurdistan ame qebulkerden. Ma îta de aye zî, yanî behsê aye zî bikir. Bacê çî ma teknîk, yanî ge-ge al iz nîşan bido, xwu cor de esta. Belê. Ti, pekî şima nê platforman ra, yanî YouTube, YouTube tede çi yo? YouTube zî esto? YouTube iz est, YouTube iz est. YouTube iz est. Hema ma zafin ma çi nêkerd, ma yayınlamış nêkerd YouTube. Nikê ma vîdeo nîşan day, ti îta prîvat chat de eşkenî nameyê înan binus, yanî çi namê hesabanê xo, ma îta de eynûn iz bid, hol ben. Wazên bi fêk vaş numê hesabûn, yanî hesab çi, meqsed milet ay hesabûn ra taqîb bikiro şima. Nume Tirkîya Kadim Ayna. Ayê Instagram, ayê TikTok iz Kadim Ayna. Aw X diz ez hesabê xo ra ez çi ken, yayınlamış ken hocam. Serdar Balun. X id ez hesab xo ra yayınlamış ken. YouTube diz Kadim Ayna, yanî pyor çi, pyor eynî. Tamam. Kadim Ayna, ma îta ra wa temaşekerdox bizanibî. Kadim Ayna ra eşkenî şima taqîb bikerî. Belê, yanî şima bi çi motîvasyona, bi çi amaca dest bi no kar kerd, yanî gayê şima çû, şima no fîkîr sinî ame şima vîr? Ti enî fîkîrûn, ti enî persûn ser binê bifikir, enî binate de ma yew vîdeo bid. Ma vîdeo temaşe bikir. Ez qal bikir? Ma yew vîdeo temaşe bikir, cewab pê. Tamam, tamam. Ez nêrweco nêraşûno, roj yo mirdo yo vêşûno. Kumca siwa û uca şûno, wê ezo, wê ezizo, nefîso, nêtêmizo. Miletê ma, miletê ma, dinya bîyo darê ma çinya. Ez bi serd mird semêd şima, wê ezo, wê ez. Sivas'ta Aşık Veysel, Kırşehir'de Neşet Ertaş, Nevşehir'de Aşık Mahzuni Şerif heykelle ölümsüzleştirildi. Bingöl'de ise ne bir anma, ne bir vefa. Bırak be. Sardiyen awkê saxer wişena dilo dilo. Kêneka ver derî tula suşena dilo dilo. Herê wilay ti mi vîra nêşina dilo dilo. Nêşina dilo dilo. Nêşina wax dilo dilo. Feqîrê Çolîg mi vîra nêşina dilo dilo, nêşina dilo dilo, nêşina wax dilo dilo. Belê embaz, heme adres ê çi YouTube zî, ê Instagram zî ê bîn zî çî de day, komentaran de day, ekran de zaten vînên de vînên. Yo, he, doğru. Temaşekerdo eşkin îta ra taqîb bikir. Belê, yanî persêko cewab, yanî çîya ver, vîdeo ver ez persaya. Se vanê no derheq de? Şima sinî dest çi kerd, bi çi armanca gayê şima çi, şima sinî motîve bî, kam no aqil, no fikir ça ra ame? Ma hevyer in yapay zeka newe vejab, o wext ma çi kerd? Ma hanî yazı nuştin, tedi tira bilgi guretin. O wext ra pê hîn in çî, zekayê viraşte hanî benena bîyo çî, gelişmiş bîyo la. Hîn ay ra pê ma çi kerd? Ma yavaş yavaş îsonun viraşt, ma qalun na dima, ma şuxelna, o qede ma çi kerd, ma geliştirmiş kerd. Yanî yavaş yavaş ma o qede ma çi kerd. Yanî heta ma video oluşturmuş kerd, heta o wext ma çi, yanî o altyapıyı oluşturmuş kerd. Şima gum gum ser xebitîyay? He, ma gum gum ser xebitîya. Yanî bene zehmet ib. Yanî çünkü yo program ya, di hîrê hew program ma kullanmış kerdin, o qede ma şuxelnen, hocam. Peki hetê teknîk ra, yanî no vîna, no, yanî ma vaj, zanayîş, şima nay ser o perwerde bî, eğitim bûn ya, şima eğitim dîyo, yanî tu an jî ambazo bîn? Eğitim ma bine, ez û ombaz ma, ma bine YouTube ra, çî ra ma bine sêr kerd, o qede ma bine xo geliştirmiş kerd, ma xo kes zonayê hocam, o qede. Belê. Yanî în zazun ma o tir şar ki destunun vistunukun ra zaf hes ken. Özellikle semed vistunukun ma îna en gure ser ma zaf, zaf vinert hocam. Yanî ti zun Zazakî ma, Kurdî ma pîyor, hanî vistunukun ma çîyun ma zîyad o yanî, ayê verînun a. Evet. Hanî pîlun ma ra ma gueş na ser qijîd, o qede ma xwu çi kerda, ma bine xwu donanımsal açıdan ma xwu geliştirmiş kerd. Evet. Ma ay ra in vistunukun xwu ma çi kenê canlandırmış ken. Wa pîyore memleket ma wa tira faydalanmış wa bizun. O qede ma çi kerd. Yanî şima waşt ku enî vîn meb, yanî enî sanikî ma, meselê ma, çandê ma, kultur ma vîn mebo, neslo newe zî bi înan bimuso, yanî bizano. Yanî malzeme ma zaf, o qede ma motive ken, ma xwu r virazena, ma şuxilne hocam. Ez ke pekî no vîdeoyê, yanî rehmetî, ruhî şad bo, Rençber Ezîz bi çi armanc, bi çi gayeya şima viraşt yanî? Şima waşt îta sinî yo mesaj bidî? Yanî ma semed şita Rençber Ezîz zaf değerli yo sanatçı, yanî dewij min o, dezay min o. Ma hanî qijî ra ma gueş nên ser, ma tira hes kerdin, en yo tarz yê bib, yanî her kes ra ayrı yo tarz yê bib. Ay ra ya ma hanî çi ma va wa milet xwu vîra nîk, wa çi nîk, ay ra ma va ma çi bî viraz. Ma va ma canlandırmış, wa vîr milet ra nîşyo ra hocam. Belê. Belê şima, yanî pe zekeya viraştê, heykelî ê Çolîg de, yanî viraşt. Bi nayê şima waşt se vajî, çi mesaj bidî? Şima waşt Çolîg de yo heykelî ey biyero viraşten. Heykelî ma va wa yo anitîye bib, hanî, çünkü zaf, 100 serre di hew, 200 serre di hew o qedî yo merdim ancax peyda b. Semed aya ma va zaf değerli yo merdim, ma waştişê yê ma talep kerd, ma vîdeo xwu de zî ma mesaj xwu da, ma çi kerd, ma va yanî ma qayîl wa yo heykel yê bib, wa uca de milet wa xwu vîra nîkên. În nesilûn peyînûn wa xwu vîra nîkên. Hocam. Belê, spas. Ma zî îta ra mesaj şima şawên îdarekeranî Çolîg rê, belê, belediye rê, taybetî, yanî sego şima vîdeo de zî vanî, heykelî çi Veysel, Aşiq Veysel esto, Ayê pîyorin est, ayê ma çin. Belê, ê pîyerin est, ê ma çin, wa ê ma zî bibo. Yanî wa belediya Çolîg, meydon Çolîg de yo, meydon Çolîg de yo heykelê Rençber Ezîz virazo, rono. Nika ma yewna yo vîdeo temaşe bikerê û ma sohbetê xwu ramnenê. Belê, îta şima waşt çi mesaj bidî? No, îtya in arşîvê fotografûn Çolîg. Gerçî ma zaf nêdî, ma înûn kot ma dest. Ma va mesela ay memleketûn bînûn de benê tay tay vîdeo mi dî, ay fotografûn verînûn xwu îna canlandırmış kerdib. Mi va ayê Çolîg ma bib, semed aya ma viraşt hocam. Yanî aslında fotoğraf zaf, mesela zaf verîn fotoğraf est, ayîz ma dest û mise dest ma, ma ayîz virazên înşallah. Belê. Şima yanî qiyafet însanûn, ma vac o tîp însanûn, tîp gijikê înan, zombelê înan, o çîyo bîn şima fotografûn ra yanî girot, ay fotografûn ra îstîfade kerd. E, doğru ya, belê. Belê. Çi, pekî, yanî nika ma aye ser o taybet sohbet bikerê, yanî îta de şima qey yo dêra kirdkî nidanî, şima yo dêra tirkî daya, yanî çi, Çift Candirme û Çolîg çi alaqay pîya est? Ay lawik bine îna verîn ib, mi va wa in ib, zaten şey, lawik iz anlamî o, yanî o çî muejnên, ay ra mi va ma ay berz de ma çî vek, ma bixuşil. Belê. Pekî şima, yanî fotograf hem ê Çolîg, hê ê însonûn falan, yanî şima arşîv ra girot, şima Ki miletê ma, temaşekerdox ma, tabî ki zaf, yanî mereq kên şima, yanî ni însonon, yanî sinî dun hereket kerdiş, sinî dun qisey kerdiş, o veng falan şima sinî vîjnên? Hocam, ay veng ma, mi vala hanî, ma hîrê heb program est. Veng kum ti qayt bikse, ti eşkên pê vengî ti çî bikê. Yune yapay zeka ra, çî, zeka viraşti ra ti yo profîl vejên, o qede ti eşkên aw veng xwu iz, veng ay yune iz, ti eşkên bidîye qalkerdiş yanî. Ti hin şuxulnin yanî, ma o qedî kerd. Mesela Rençber Ezîz, o çî vîdeo peyîn id, mesela qal kerd, ay ma çi kerd. Vengî ra ma qalkerdiş eşt de. Yanî o qede qal yê toyê çinê bîye. Ma viraşt ay. Ti ay qalon dun yapay zeka, ti vun enê qalon sey veng Ezîz ma vaj. Aynen, o qede ma kerd. Mesela uca vun Veysel, Aşiq Veysel, Aşiq Mahsunî, ay ma çi kerd, ma viraşt. Tabî. Evet. Şima yanî enî nuşt day yapay zeka, şima va enî bi veng Ezîz ra. O qede, ma o qede ma şuxulna. Ma viraşt. Belê, ma nika vîdeoyê çî estî, meseleyan estî, ma înan ra yew goşdarî bikerê. Hükmü cinlere ve hayvanlara geçen kudretli bir hükümdar vardı. Hazreti Süleyman. Her sabah ordusunu ve kuşlarını yoklar, eksik var mı diye bakardı. Kuşlardaki eksikliği fark etti, Hazreti Süleyman kaşlarını çattı. "Hüdhüd nerede?" dedi. "Haklı bir nedeni yoksa onu ağır cezalandıracağım." Bir müddet sonra uzaklardan bir kanat sesi duyuldu. Hüdhüd, Sebe ülkesinden buraya uçarak gelmenin verdiği yorgunluk ile Süleyman'ın huzuruna kondu. Kral Süleyman'ın öfkesi bir türlü dinmiyordu. "Emirlerime karşı gelmenin cezasını biliyorsun." Hüdhüd başından geçenleri anlatacaktı. Ama Süleyman'ın sakinleşmesini bekledi. Boynunu eğerek ve nihayet bir fırsatını buldu ve başladı. Belkıs'ı, tahtını ve Sebe ülkesinde gördüğü her ayrıntıyı anlattı. O anlattıkça Süleyman mutlu oldu. "Seni mutlaka ödüllendireceğim," dedi Kral Süleyman. "O halde başına altından bir taç koyalım." Ama Hüdhüd başını salladı. "Efendim, altın tacı takarsam avcılar beni rahat bırakmaz. Parıltısına göz dikerler. Bana tek bir altın tüy ver, hem hafif olur hem de senin lütfunu taşırım." Kral Süleyman bu bilge isteğe hayran kaldı. Başına bir taç gibi parlayan tek bir tüy kondurdu. O, kralının sevgisini kazanmış bir asker gibiydi artık. O günden sonra Süleyman ölünceye dek Hüdhüd'ü yanından ayırmadı. Onu dinlemeyi, onunla sohbet etmeyi çok sevdi. Hüdhüd artık yalnızca ordunun en kıdemli kuşu değil, gönlün en sadık dostuydu. Ve derler ki, Süleyman'ın hükmü sona erse de, Hüdhüd'ün kanatlarında taşıdığı o bilgelik gökyüzünde hâlâ yankılanır. Onun sesi bazen bir rüzgarın uğultusunda, bazen de bir kuşun şarkısında duyulur. Dinleyen her gönül sadakatin değerini hatırlar. Ve böylece Hüdhüd göklerin masalına adını yazdırır. Belê. Pekî şima mesela na çîrok, şima yew ca ra girot, şima yew ra çoy goşdarî kerd û şima çira kirdkî nida, an tirkî da? Yapay zeka zazakî çî nêb hocam, yanî bib, zê zazakî ma nêb, ay ra ma nîşkê çî bik. Aslında ma va, ma hem tirkî viraz, hem zazakî viraz, ama zazakî, yanî çin yo ha, yanî yapay zeka çin yeb diye ma nîşkê viraz, ma çevre ra ma milet ra va, çoz yanî çî nîkerda. Gueş pa nîkerd diye ma o qede verda. Ma tena tirkî viraşt. Şima çira yanî na çîrok da? Yanî ma şima waştê îta de çi mesaj bid? Îtya. Belê. Îtya in qijî ra pîlûn ma hanî pîrikê mi, pîrik mi, in Hezret Suleyman mar çî vatên, ay ra ome ma vêr, ma viraşt. Hanî in vistinuk nîyan, çanî çi wa. Ay pîyexmerûn ma va ma viraz. Belê. Şima îta de, şima tekst dûn yapay zeka, û şima yapay zeka ra vanî enay mar sey çîrok biwane. Wina nîyo? Her yer fotoğrafın ma oluşturmuş ken hocam. Belê. Sahne sahne fotoğrafın ma oluşturmuş ken. Ma barcî kay dûn, o qede kay ken ma çi dûn ma, komut dûn ci. O qede zaten wo o qede virazen. Hîn vengê çîyê ma ken hezir, ma o qede ma çî erzên zerrê a vîdeo, o qede ma şuxulnên. Belê. Ha, niha, belê. Niha dina hîrena çi, una çi estî, sanik estî, ma înan zî temaşe bikerê, ma ser qisey kenê. Geko ile Pepu iki kardeştiler. Bir gün dağlarda kenger toplamaya gittiler. Pepu topladığı kengerleri kardeşi Geko'ya veriyordu. "Al bunları torbaya koy, sonra acıktığımızda yeriz," diyordu. Geko, Pepu'nun verdiği kengerleri torbasına koyup Pepu'nun arkasından gidiyordu. Bir süre sonra Pepu dedi ki, "Hadi getir şu kengerleri yiyelim." Geko torbasını açtı, baktı, hiçbir kenger yoktu. Çünkü torbanın dibi delikti ve bütün kengerler torbaya koydukça düşmüştü. Durumu Pepo'ya anlattı. Pepo inanmadı. "Hayır, sen benden habersiz onları yedin," dedi. "Değil. İnan ki Hak Teala aşkına, inan ki değil. Yemedim." "Yedin." "Yemedim." "Yedin." "Yediysem öldür beni, karnımı yar, bak içine, bakalım yemiş miyim," dedi Geko. Pepo Geko'yu öldürdü. Karnını yardı. Açtı. Baktı ki hiçbir şey yoktu. Baktı ki torbanın da dibi delikti. Pepo büyük bir feryat figanla kendini taşlara çaldı. Ne yapacağını şaşırdı. Yalvardı, "Ey Hak Teala, ne yaptım ben?" dedi. "Ben bu acıya nasıl dayanırım?" dedi. "Beni bir kuş yap," dedi. "Dilimi bağla. Sal beni dağlara, koyaklara. Kimse görmesin beni," dedi. "Senede bir kez de dilimi aç ki kardeşimin ağıtını dağlarda, taşlarda söyleyeyim, acımı yaşayayım," dedi. Hak Teala Pepo'nun dileğini kabul etti. Onu bir kuşa çevirdi. O kuş herkesten gizlendi. Gören yoktur onu. Sesini duyanlar oldu. Herkes onun sesini duyar ama onu görmez. Baharın yazdan buluştuğu aylarda Pepo kuşu çıkar, dili çözülür ve kardeşinin ağıdını koyaklarda, ağaçların arasında, otların arasında kimseye görünmeden sulu sulu yakar, acı acı. Cîhan de esta, kitab mi de zî esta, kitab mi Arun Ulu'yî de, kirdkîya ey esta. Peynî de tabî vana, Pepu kum kişt, mi kişt, kum pişt, mi pişt, bi çinay kişt, bi kard kişt. Yanî werikna şima bieşkên, tabî kî bi zazakî, bi kirdkî biviraşten. Yanî zaf weş bîya. Ma çend ey bînî zî est, ayîz tirkî, yanî de temaşekerdoxê erciyayê, Nê vîdeo zafê înan bi tirkî, lakin mi waşt ez yanî nîşan bidî ku nê embazan sinî ked daya, sinî emeg dayo, nê çî viraştî û înan nî bêrî sinasnayîş, bêrî temaşekerdiş û ma eşkenî se bikerê ke ma înan bi zazakî bieşkî virazî. Yanî ke Serdar tu yanî vacî ma se bikerê ke ma bieşkî înan bi zazakî, bi kirdkî zî virazî yanî. Çina hewce yo? Hocam, en zaten ait ma o yanî, en ait Çolîg o, Dersim o yanî, en vistunik. Qijît zaten pîlûn ma, ma tim ma ra en vistunikûn vatîn. En zaf en, mesela ma wextig ma gueş nên ser, hesir çimûn ma ra omin. Zazakî ma aslında çend ten bîb, hîn o qede mend, ma nişke çî bik, yanî îrtîbat ma bîrya, ay ra ma mecbur in Mustafa Özdemir est, ma vengê zerrê lawik ra ma guret. Uca ma eşt zerrê in vîdeo, o qede ma şuxulna. In, mesela in vîdeo ma TikTok id ma ra, Instagram ra, hesab Instagram ma ra dizne, ber TikTok id 1 milyon, 2 milyon kerd milet. Nume ma z nînuşt zaten. O qede ma hîn çi kerd. Ma hîn mecbur mend, ma TikTok hesabê xwu zî kerda. Mesela in vîdeo Pepuk zaf tepşe hocam. Yanî şi heta 2 milyon, ma şi 2 milyon. Aw TikTok hesabê ay merdimun de şi 1,5 milyon, yanî toplamda 3,5 milyon milet seyr kerd. Peki şima enî semedê enî vîdeoyan eşkenî pere qezenç kî? O sinî beno? Yanî ma semed peru qezençkerdiş nîye, aslında tum çî, tum tersî ma, cêb ma ra peru şi. Belê. Ma çire o qedi ma duşmîş nêbi. Hanî ma va, ma boş nêvind, ay ra ma va, ma in gurun ser bine bişuxul, ma çi bik, ma bine uğraşmîş ib. Ay ra ma pere omen nîyomen ma vêr hocam. Yanî ma semed peruna en nêkerd, yanî en pere ma, Aya herhalde mesela peron yine yo sîstema. Yanî tabî ma mesela ma pê dolar üzeri ma kredî gên, ma o qede virazin. Yanî aw zekayê viraşte ma çîra satın ma gên. Şima ernê. Ma o qede ma çî ödemiş ken, o qede ma pê kredî ma virazin, ma yayınlamış ken. Belê, yanî hema ma çend hew vistonik est, ma hema ayîz, ma hema nêviraşt ama ma hê virazin. Peki, yanî şima de, yanî plan proje de çin o şima enîn, yanî Zazakî veng bidî ci, Zazakî virazî? Ço çinîye, yanî ço çinîye. Yanî yo merdimo Zazakî înan biwano lazim o. Yanî X, Twitter di hîrê ten va ma virazin, nêviraşt hocam. Yanî ma rê yardim nîkerd zona, hanî ma Zazakî, ma vaj ma qal bik, ma nişkên o duygu bici, ma nişkên o çi bici, ma hanî ay binena hanî merdimek zonaye binena daha ne hol vengê esta. Ay ra vun. Belê. Belê. Ma yew new vîdeo goşdarî bikirî, temaşe bikirî. Ez texmîn ken di heb sanîk mendî. Bingöl'ün Genç ilçesinde, Murat Vadisi'nin dik kayalıkları üzerinde, zamana meydan okuyan bir kalıntı yükselir. Halk arasında Sebeteriyas Kalesi denilen bu yapı. Aslında bu ad bilimsel araştırmalara dayanmıyor. Yakın dönemde turistik alanların tabelalandırılması sırasında verilmiş. Yani adı modern ama hikayesi çok eski. Kalenin kökeni tartışmalı. Kimi anlatılar onu Urartu kralı Menua'ya bağlarken, akademik araştırmalar yapının Orta Çağ'a ait olduğunu gösteriyor. Yüzyıllar boyunca yerel beyler bu kaleyi bir güç merkezi olarak kullandı. Murat Nehri'nin salla geçildiği noktalardan, koyun sürülerinden ve ticaret kervanlarından vergi topladılar. Böylece kale yalnızca bir savunma noktası değil, aynı zamanda bir ekonomik merkez oldu. Bugün kalenin büyük kısmı yıkılmış. Murat Nehri'nin aşındırdığı surlar suya karışmış. Ama ayakta kalan taşlar hâlâ görkemli. Hâlâ geçmişin izlerini fısıldıyor. Belki adı tartışmalı ama büyüsü tartışılmaz. Doğa ve tarihin iç içe geçtiği bu yerde taşların sessizliği ziyaretçilerine yüzyılların hikayesini anlatıyor. Burası Sebeteriyas Kalesi. Belê, nê vîdeoyan û vîdeoyê winayên çend tenê bîn estê. Şima cayanê tarîhî, yanî Çewlîg, yanî nîşan danê, ê yanî reyna viraştî. Wazenî tek tek nê hîrê vîdeo tek tek înî çîyon ser binê, yanî agahdarî, malumat bidima. O verên, rê Urartu par amnan, ez dew di bîya, Çewlîg di bîya. Zaten ver dewê şima ra vîyaren xoca. Belê, ver dewê ma ra vîyaren ra. Yew grup şî, uca de cigêrayîş viraştenê. No nay ser o, yanî çi malumat esto no reyê ser o? Zaten xocam o cehde 1000 serre ho vinerti uca. Yanî zaf cehde yo verîn yo cehde. Yanî bentê Xarpêt û Çolîgê do zaten. Ma va o wext ma hanî, mesela askerî çî, mesela milet ticaret kerdîn, uca ra vîyerên, çi kerdîn, o qede ma va zê xo yanî, ha, zê xo ma canlandırmış şek. Ma bişuxul. Baş o, o bîn. O duygu beci. Belê. O hemûm Gêxî hema esto? Hemûm Gêxî ho vinerti, yalnız serîye dîna her est xocam. Mi En yo aş cuwa ver hewne şiya uca. Kerek Mahallesi zaten. Belê. Ay şiya uca de bine gêrawa uca, bu ay bunun hema o venerti, bun verîn. Wext Armenun ra mend zaten. Hatta daha ne verîn. Yani şey, aye, Darê Yenî do pird. Pirdî zaten ay Roma, uca d yo tabela uca d norwe vat îtya Sebeteryas Kalesi. Uca d Sebeteryas Kalesi senelerce ma xapît, o qede toye çinyo. Uca yo derbent bi hevyer. Belê. Uca çi kerdin? Şên ûmin yanî zê çi? Belê. Şên qarşî ûmin. Qarşî biz yo bib. Ayî zaten şiyo we, zaten bib xirawin. Belê. En natiz hem o venerti zaten, henzar serra aw kumo, uca d ser yo herb yo de, par nîya piyarar bine KA, ay arkeolog umbazun ma est. Bine kerda, zaten uca d malzeme çît vet. Malzeme Roma, yani ay Roma vet, tay tay zaten beylik meylik yo arı uca d şuxulno. Evet. Yani en Sebeteryas Kalesi ho çît, ho Xarpiyat Palwîd. Yani asıl qela ho Palwîd, evet, ayra uca d numeyê nîyazino, o qede yo tabela nori xoca. Okey. Belê. Yani tabii tu nê çiyanê tarîhî zî ramyejnayî zaf zaf muhîm o. Boyo temaşekerdoyê ma Bedirxan Îslamoğlu, ez texmîn kena yo umbaz ma Bedirxan esto, o yo. Vato qe nêbê şima, yani destpêkê nê sanikan de binuştene nê sanik esas, yani kirdkî, yani zazakî, yani hol bînê. Çira? Meqsed, wextko sosyal medya de yenî vilakerdiş, temaşekerdox bizanibê kî no, nê sanik eslê yên, orîjînal yên kirdkî. Yani ewra pê çî winayên ma dîqat bikirî baş beno. Ez îta ra temaşekerdoxan ra rica kena, yani wa kamigo eşkeno, alaqaya ey esta. Kum yo vengê, kum esta, vengê wes e, ma qayîl ma pîya bixewit. Ma zaf qayîl. O bawerî xwu esta ke bieşko nê sanikan, nê çîyan tekstan biwano, wa muracatê şima bikiro. Yani tena zazakî nîya xocam. Kurmancî zî ben, yani ferq nêken. Kurdkî ferq nêken. Te zazakî, kurmancî, ma qayîl yo merdim bib, ma pîya viraz. Belê, yani yo Çolîga, Tirkî vûn koskocaman Çolîg, yani yo Çolîga girda pîl de qet yani însan çinî ku kirdkî bieşkî nê sanikan biwanî. Wela ço zê mesela zê çîyun ço evun çî nişken çi bik. Yani qalkerdiş bik. Yani o qede merdim çi çinîyo. Peki, mesela hetî, yani no çi, hetî teknîka. Mesela ti şima veng Rençber Ezîz texmîn kene da yapay zeka. Mesela şima qal nî, şima va endî gorê veng Rençber Ezîz biwane. Şima yo vengî yo hunermendî yo deyîrbazî bidî yapay zeka û şima bajê nî sanikan binusî û bidî vajî gore nê vengî zazakî biwano, hîna o sîstem, o çî, o malumat, o çî di yapay zeka de çin yo ti vanî? Yapay zeka, hocam, ehendek hema zaf nî gelişmiş nêbi, yani zazakî ma tira persin, wi kurmuncî yo yûne çi ken tiyemîyun, o qede dun ma, Tedî hanî Zazakî Çolîgij ma, yanî belli ma, çünkü ma o qede virase, milet nîyazun ho vun se, yanî yapay zeka nîyazun, yanî ez o qede vaj. Hema o qede semed zununa çi nîbîyo, gelişmiş nîbîyo, ez vaj tu ra. Pekî merdim ma, yanî se bikerê ke Zazakî yapay zeka telaffuz nîşken bik, yanî. Ma se bikerê ke yapay zeka bieşko, yanî çî înayin, yanî mar merdime raştiqîn lazim. O qede. Ha, nika hena o merdim sinî yapay zeka eşkeno, yanî bihêz bikiro, bi quwet bikiro? Wellay ay ancax semed zunun ser, pîyorê zunun ser gerika çi bib, yo yapay zeka programî bib ki o qede ti bid viraştiş hocam. Çünkü ay ma kullanmış kin ma çinîyo. Tirkî yanî ez, merdim, mesela merdim zaf, çiqas ti malumat bidî yapay zeka, o aya hende eşkena, yanî gorê ay zun, ma vacî, yanî ay zun bişoxulno ya da cewabî person tu bido. Wina nîyo? Hocam, yanî ay kirdkî çinîyo, mesela ay kurmancî çinîyo. Ma nêdî, ma nêvîna ha, ma araştırmışız kerd, ma nêdî yanî. Ay ra demek ki ma ina erdi, ma erdi. Hendi malumat çi heyf ki yanî tede çinîyo. Yanî ma ay zî gereka ma hem kurd, hem kurmancî, hem kirdkî, hem soranî, hem hewramkî gereka kurd gironê xwu bid cik, yanî yapay zeka zinî go sey tirkî û ziwanon bînon, yanî verd çîya her cewabê her çî dona, no qide cewabî yanî hêt kirdkî ya zî, kurdî ya zî verd şero. Îta ra ma pisporon rê yanî gazî kenî, ma venda pisporan danî ki yanî no derheq de zî kar û xebat bikerî. Şu semed ko ewra tepîya yanî zeka viraştîyê zaf zaf yanî muhîm a, zaf ca îşxal kena, zaf warûn de hin yena. Her cay ma de yapay zeka estîn ki. Belê. Her gore belê. Yapay zeka virazin. Doğru ya. Ma wina, ma vaj zeka viraştîyê wa renişo. Kirdkî. Ha, zeka viraştîyê. Erê. Ma wina amê peynî bernameyê xwu. Ez zaf zaf yanî spas kena Serdar, tu ma zaf, ez teşekkür yanî çî kerd, roşt kerd, tu malumat da ma, manî vîdeo îta temaşe kerd, wa şar ma bizanî ku merdim eşkeno yanî wina çîyan virazo. Wazenî qala xo ya peyîn vaj, ma hêdî hêdî qedinenî. Qalê min a peyîn, ma Zazakî ma qayîl hanî in nesla peyîn çî, yanî wa Zazakî xwu vîra nêk, wa Kirdkî xwu vîra nêk. Semed aya înşallah pê zekayê viraşte ma ileriki zaman ma çi kên, ma binêna, înşallah binêna gelişmiş ben, ma hîn Kurdkî ya da yo merdim ma vînse ma tede pîya, ma pîya xewtîn, ma qayîl wa in zûn ma wa ço xwu vîra nîkewr. Yanî hîn çend ser ca pê evun ma sên xwu vîra kên. Çimkî zaf Tirkî, zaf o ma mîyun, ma zerrê kê xwu dîz ma Tirkî qal kên. Ay ra, mesela in mi vala ri nesle verîn. Ma qayîl wa yiz bizûn, wa çi bikir, wa qal bikir. Ay ra ez bine semed aya wa ez çi ken qehrîyen zona. Belê. Yanî o derd ma pîyerin o. Zaf zaf spas kena. Semedî no mesajî tu yo peyîn a zî zaf spas kena. Zaf yanî, teşekkür ederim. Zaf zaf muhîm o ku ma, qicî ma, yanî neslo peyîn, ziwanî ma qal bikero, ziwanî ma xo vîra mekero û şima nê sanikan raşta, yanî wina bi vîdeo. Dest xo ra çita bib ma ken înşallah. Yanî o yanî wina bi ziwanê ma, bi Zazakî, inîn yanî bêşkî montaj bikirî û îta de, yanî wina vila kirî zaf zaf hol beno, yo xizmeto zaf gird beno, yo temaşekerdoxê ma Mehmet Tatacar, o wina texmîn keno, Zazakî cîya ya, Kirdkî cîya ya. Zazakî û Kirdkî eynî çî, ma Çolîg de vûn Kirdkî, nika zî sey Zazakî yeno naskerden, o rid ra ma ge ge vûn Zazakî, ge ge vûn Kirdkî, la eynî çî yo. Wexto ma va, ma behsê eynî çî kenî. Belê. Temaşekerdoxê erciyayî, ma rayna amê peynî yo bernameyê xwu, bernameyê Vîr û Vate. Ez şima hemiyan rê spas kena ku şima wext xwu abirna ma temaşe kerd. Heme embazanê ki bi komentaranê xwu paşt da ma ci rê spas kena. Teknîk rê, taybetî Ozan rê zaf spas kena. O Serdar rê zaf zaf spas kena. Ma hemşerî cî, ma her di zî Çolîgî cî. O ma vernî de niva Serdar ti zî Wisfin ra yê, wina nîyo? Ha, ez Wisfin ra yo. Ha, tamam, Serdar. Rençber dezay ma. Ha, Rençber, dewicî dezay Rençber Ezîz o. O ez îta naye zî vacî, apê Serdar, Seîd, kek Seîd, zaf zaf Rençber Ezîz rê yardim kerd, her tim pîya bi, her tim Almanya de o ma ey rê zî silamanê xwu şawenî îta ra. Aleykümselam, teşekkür. Bimanê weşîye de, şandî şima weş bo, ti zî bimanê weşîye de Serdar, weş û war benê. Allah razı olsun, xatirê şima.